Mwanchumu ligereria bwe Ensoko TV, karibu sana ase emesa yama yakurwa Ensoko ensa AM ase ejumatane iga hobotuko bwe 14 mutinyu mutangani umakano w'ikirubere 25 ne Mwanchumu Clinton Ondigi. Na nchinkuru kwa Kerubo Frida na batoko bwatira na soko eneke buna chibi chane lyogire bukira sole asenchira ya bene na ere Brian Achaka toko bwatenere Felistas Kabendi na boigo toldi Mwanchumu liere buno maite buna botambe ekara liritukoria Jumatano ni gotokumurikira ringana lieke moya silitukoria lero toko chigotwara hama lieta abere Mwanchumu ligeria toko sanga na intwe Edwin Nyangagu nware ase studio enseme yoke goika tuchikunya kwa bato gusanga senchira yoboikirano kunene na manga ene kiwe aseri tukeriga bariki baito babikire kambi chinsemo au unatogo chiko kwariganira asegeka egekeigo kerebusyo kurende tikatora nyora senchira yobwinge. That education is our sacred promise to every Kenyan child. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. Maraga kugikiria serikali kubwatikana na umorovelio moja bwe chisemi. Mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapo kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Umugabana Kimani wa Matangi kwa erasara maega yogotagulirwa asa gokorera ubonchereria Nyayo. Unemerebe ya serikali ere anda Paul Simbarati so far kere gentombu ya kere omorembe bukana arolire tindara liyo rojerinde lyonsi nase bantu babira bange kera babira bange sana munabona ogayiga ibe no ward abantu abana bange okobwato kwa gwechifomu chechi basari imeyensemo yebunge nyalibali chache nabo igoma saba ko enekigwa. Karibu sana Mwanchumu ligereria nabono togo chaka gukomanya haso orboti rokubwati ase ebirero na magombo hanyara kobaga kubwata nse asensemo yewodi ya mange kutoka ase bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira maiga yo musbati gwe miaka 23 wakagiro kubaita abana bae babere au bare egatie miaka 5 nomo na kianda ase ekageire banywete kobomo esumu na batatabo gosiria obugima bwabo korengana no mugambi Abel Oroti negaene kirege korekyo ase bono emibere yabo era senkendu ya Krista Marian Molikito Steven Nyariki Mbunde nagendete gutwariganiria oroboti urukondo Mwanchumu liria ase gekeke kerebosyo ntobe tokoronyora asenchira yoboikirano. Roboti rogo ichane awo Mwanchumu ligereria kurende togoska bosio soroboti ronde murai wekia makia United Movement Party oyibo igo kabero mona chebi na omonene imeyense David Maraga nigo bona esokire na komochia umuroberio bo masomo asate abire nigo obwate obotutukanu na kera omorokiwa nigo are nobosibore bo kwenyorera masomo okwana kurwa sumo chio Nairobi Maraga niga mochire serikali yense boigo asate abire nigo egotumeka chibese chinyinge ase obukurumi no mulikito Linet Nyambane agotomanya sobwagale. Education is our sacred promise to every Kenyan child. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. Oyo kabeire omonachi ebina omonene imeyense David Maraga omochirie eserikali enene asatebire nigo itabegetie meroberio mikaranu ase chisemi egento kiaireire aboroki wakonyora amachibo amabe. This education crisis is not accidental. It is the predictable outcome of a government that has lost fiscal discipline, surrendered common sense, and chosen debt servicing, corruption, and political extravagance over investment in human capital. Maraga nigatebire esekta yechisemi nigebwate mechande menge egati yabo abarimu bataisaini okoboro kwa magacho boigo eserikali gosinyo gutuma chibese cyogosira amasomo asebono nigatebire buna eserikali nige gutumia chibese chinyinge gwaka na chisira boiga satebire inigo ebwatiraniri no bokurumi. This is not an unavoidable sacrifice. It is a choice
a choice to prioritize debt accumulated through corruption, inflated contracts, and fiscal recklessness over classrooms, teachers, and the future of Kenyan children. Kenya does not lack resources. Our resources are being misallocated, misappropriated, and wasted at scale. Just recently, we learned about a drastic reduction in secondary school capitation from approximately 22,244 to nearly 12,870 per student, a staggering 45% cut. This comes at the same time the national government plans to spend 1.9 billion annually on debt servicing, more than 70% of the national income. Today, there are classrooms in Dandora in which 160 pupils are crowded into one class. Shockingly, even during this year, we have seen media reports of children still learning under trees. This is indefensible, but of course predictable from a regime that treats corruption as a style of government. Ukatiba demands that no child should be left behind because of circumstances they do not choose. Maraga nigobona tebire serikali yae nigegucha kwenekia kiromoro kigwa nigari no busibore bwokonyora chisemi imeyense. Under an Ukatiba government, public funds will follow learners' needs, not the greed of officials. Education financing will be transparent, predictable, and accountable. Money meant for children will reach classrooms, not disappear into bureaucracy and patronage networks. Sure. Yes. Sure. Teachers remain outstretched, under-supported, and excluded from reform designs. No education system can outperform the quality, morale, and preparedness of its teachers. My government will prioritize the last mile of technology, ensuring that a child in Mandera has the same opportunities as a child in Nairobi. My fellow Kenyans, Goripoteria en Soko TV, irietaria ne Linet Nyambane. We must guarantee equal education to every Kenyan child. That is a constitutional right that the government has no option but to deliver. Maiga yigetaseni giensoko kumulikira ogutagurwa we kanisa ya daraja 2 PAG yegotoka ase chiro ya daraja 2 imeyomo chobosongo umwaka oyeta nigasi ntunda yende yatagwirwe. Kagosanga Nensoko TV umurandia we kanisa yo Stephen Onuonga na boigo murugyo ya Agnes Kwamboka abo bayichanire homo bisoyo mo wa enforcement we county ya Kisii haso gutagurwa we kanisa yo. Nigo besokire na kubolia omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati wesona nigati na kubakonya kogayana enganeyo asekeria mbanchire kwagacha ekanisa yo naboigo kubasira koyagacha na gutumanya Pethuel Machine. Magega yigitseni Gensoko TV gutarira na kurata ekanisa ya daraja 2 PAG eyatagurutwa mwako etas chintunda wetani bere niko naenda sentunda yende ekanisa yo yatawirwe injendo mubasa bwe kanisa yega ya daraja 2 PAG nabayo obokongwe bwate ekanisa no kona gutaguru chikanisa chinde nchira njyanya gutagurwa lakini yare kuna gutaguru kirengake mnabona umwako etete yataguru tumutinyo nana chitariki cyarengo 22 naende oyiko mutinyo kyanda naende kanyara kobe egutaguru bono nebiragita cyarengo chitariki 3 bono naende nkaire report ase account bande bigenda okora uchunguzi umanyanga ningo yole gutagura
Osanga n'umurande bwe kanise yo Steven Onuhanga niganyakabaga kwerra nonyo waituri bagario kwagache kanise nainde nigoya mowa wesaba enforcement me county ya Kisii nainda sentunda yende atagora sense moyo konyacha agire kwagache kanise yo bakaligereria saya bagantebia yendera kwagache kanisa umujango no chiteo gakaruga opiechi chitariki chiarenga 20 mutinyo December nkanyora rende chibesa nkagole ebisigisa nemete nene nabegete ebisigisa nereru naro na igachite nanda nyanjogo yo bagacha no muntonde bagatagora ga bakabekanse ebisigisa nabye imoro chense igaiga kurengana nere niganyakabaga kwerra nigo ekanise yo konya banta bangase chire yo na taramanya ekigekogere kanise yo yatagurwa chintunda wetani satobono ekanisa tebwati magoso ekanisa negento keko konye myoyo abantu batoleke ebibago bitoleke abayibi batoleke abarogi batoleke batigenda mwamu nona batindu kanisa tenga mwana ba tokoroseria abantu baje gosalekero ekanisa tokoyerosia abantu baje gutolekero teriegento kegoseria abantu kakinare gusaba nk'abantu baminto timorigereri nka iga tubwato gucandika gekoro mutona bakurigereri nka kinkie mongino no mugakuri bagokora ntututita genya sa utubegete iga nero gerete togokora tugusasime kanise nero gerete tukurangirya abantu nka nyasaye rorekana iga Yesu umwana nyasaye nikobono besokire nakuburi mugavana bwe county ya Kisii Muske Simbarati wesona nigati nakobakonya eryo bagache kanise yo gokonya abantu abange bare no kugania kuganikwane ngolinga tiga nonye ebintu byasaregetega iga bibwate site ye milioni ya mone nusu byasaretiwe ase kanisa abaminto bali mu bwato moyo bwanja munyare ko mogo sire kanise yega ligere nere nyare ko ba ego konye myoyo y'abantu bande nabo igona ngabana twamubuliri asoma yobo wanja asire kanise yega ligere nyare ko kwagacho ekonye myoyo igona atebire ngagaki kumurancha abantu baminto na basabiro gusaba gocha simure munyare ko mogo konye kanise yega nandi munyare ko bamukonye buguliryo borega ugekogera abasiriki abari siko embure go totwere isiko ntubwati asitoko koraki tokobera igona asabiro gwancha kwa ino gakiba erabana nene naye gakitubwate sigekoro bokongu boiga nturi konyara nayo gutubwatesia undete yora tubwate sigwetanya yegekora naye erabana twarangiri Reporter ya Ensoko TV kurase chiro ya daraja mbili me county ya Kisii Chempethuel Machin Manchomo rigereria kurwase county ya Kisii tokurena se county ya Nairobi hasoroboti rukubwatikana noru hasabono mugavana bwe county ya Kiambu uyonyara kuba usoko bwatranirwa nensemo yobo inchureria heyo yataguru botkobo kera rero haigaso mocho Nairobi niga esokire nagoteba bunanigo ataire notice yo komotebya ng'anyi ebyasara byae kurwase endemere yo egotebekana kuba yeri shirika riririeri Kimani Omatangi oyo omachirie egekore kyo kumutigera ere amona bunchirira bande asare nene asatebire eyo siasa ekwenekigwa n'abamerire bae abo bagutumika chinguru n'ekyo bisi cya serikali elio kumurwania kisiasa. Mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ngambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na nilalipanga kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote.
Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama governor. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa. Kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia wakisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa. Na nitatafutana na kiti ya governor wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya governor watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya governor, mtu akuje kwa uwanja waacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunikandamiza. Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kusawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie na wakuje ndio wanibombolee. Watigana na hiyo na gosikabusio Morokigwa we University ya Kenyatta oyo kurakora sensemo ya Liakimai ewodi ya Busamaro sensemo ya bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira asamarieta Faith Kemunto Nyakundi we miaka 20 noyomo nigasabira bokonyi wechi shilingi milioni yamo nukta isano na isato elio achikumanwa engoro yaye. Moroki oyo Kemunto osiretie ise asamarieta Simeon Nyakundi uyo tarani wa gwikira boniga nigo bono aerera amakongo ya mateaye egwetera egento bono bataranyara konyora chibese chirinde kwegenderia ase chisemi aboigo kwenekya kumwenia hise na yere konyara kobaka gwikase inyagitari eyo na konyora obubweni asokumanwa enkoro muri kito Steven Nyariki agotumanya senchero gwikira Nase kenyoro kiaria kimai wodi ne ya Busamare bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira azetokuomera na Faith Kemunto Nyakundi omoroki wa University ya Kenyatta University oyu we miaka 20 nomo yobeire hasege kabono harwareto burwere bw'enkoro ase habeire gawonjoka na nyagitari ase korenda ataranyoro bokonyi. Kwa majina naitwa Faith Kemunto Nyakundi. Nilikuwa nasoma Kenyatta University. Nilikuwa nikigonjeka koloni, nilianza nikiwa secondary school 2019. Nilianza kukura miguu, nikaendanga clinic. Nilikuwa nikienda clinic huko Nyamira, tambio time wakaniambia ni pressure. Nikashinda kuenda clinic ya pressure for long. Kuna daktari alikujanga huko Nyamira, akaniambia sina ugonjwa wa pressure, kuna ugonjwa wa rheumatic disease. Nikakuwa referred kwenda Kenyatta KNH. Nimekuwa nikienda KNH kuguza rheumatic disease mpaka ikafika mahali wakaniambia valve zangu ziko na shida na zinafaa kuwa replaced. Nikijoiningi university nikiwa first year 2023 nikagonjeka sana, nikarudi nyumbani lakini pesa ikakosa ya kwenda usi. Tiga bachukuru akina achandi kine kubasaba barai omwana wani munali mucheli kakyoyomo akina basoro ile mondo era mabira akamonkonyira omwana oyo akende bacha kumbwata amagoko gakitinga kansenkwe akina buchimba bachiane akina basoro natigaire buno mote kolenda abana abo bonna nchena bwa basemeri kwane akimonkonyira abana aba kakirinde lyabugene nabo bamwe abanyari ko bagako bakonya bache gonkonya babachisiro chiane bili study 1.8 million. Niliambiwa SHA inaweza lipa up to 950,000, so tukaambiwa tutafute almost 1 million. Naomba mwenye anaweza kunisaidia anisaidie. Faith Kemunto yogosomera special education nigereire sabari yae iyo habeire gawonjoka na sinyagitari aho igento kiagerire hasemiwe achigokorerwa ubumani oborache kuganirwa chibese milioni ya mondo gutaisa na isato echo mune family etaikeranie. Imekuwa ngumu sana
natoka kwa background yenye si nzuri sana. Hata kuna hiyo time nilitokanga usini tulikosanga pesa mpaka ya kununua dawa, ndio ikakosa hiyo shida ikakuwa ngumu sana. Nilikuwa naomba tu mwenye kuna usaidizi anaweza nisaidia, ningeshukuru sana. Korengana ne family eyoboneiga ebwata matanga mega ya ise Faith Kemunto Nyakundi asa Marieta Samson Nyakundi gokwa ase amatanga goikabona igatarani wa nigo bareire oborobone bore ase family eyo ento kiagerere besokire nagosaba bokonyi muno ento Fred Matiang yo kobori brabense nera gakiasa kuberi ogeri atokonya tokonyero mwana no mwana wa skuru kwa mintaro cha simoturi kobole wa mpiwa West Murango Steve Waka Chanua okobole wa gavana wa Nyamira County Tabatari. Kama kuna mwenye anaweza taka kunisaidia, namba yangu ya simu ni 0718955814 0718955814. Majina ni Faith Nyakundi. Steven Nyerikemone Ensoko TV Riakimai West Mogrango County ya Nyamira. Oscar Bosio Nchomo rigeria wona sorboti ruo okubwatekana n'ekisemi rituko ria lero nigo chifom chibasari chomo governor wa county ya Kisii Paul Simba Arati chanyala koba chikwenanwa ase chibunge cha Nyaribari chache naboigo Nyaribari Masaba abwase kurwa ase ward ya Ibeno egotoka sense moye bunge ya Nyaribari chache abamenyi naboigo haborokiwa nigo baikira naso bunge ase chinsemecho eryo kwenyorera chifom echo. Omukonyi w'omugavana wa county ya Kisii Elijah Obebo naboigo mo MC we ward ya Ibeno Steven Arika nigo baikirana ase chinsemecho elikora umurobiriyo abo asibate buna niga abantu abange babwate omuchando wo gwakana school fees kubwatkana no gokonga kubugima egento kirire omugavana kwimukia egetambukiro yoko baletera chibasari aborkiwa bekerasi kia form 3 naboigo form 4 asoko basira asensemo echisemi Molikeito Caroline Mausa na mange Nenjera ye moyo gosira chisemi anene mono kurwa Sorogongo rwa Gusii nigo mugavana wa county ya Kisii Moske Paul Simba Arati achakire beno murobelio bo kwena na chibasari go cha saboro kiwage kirasi gia form 3 abo asaba abekiro murobelio bo kwena na go cha sechi bunge a ewiki yeiga abo aseri tkolera baga kwena na chibasari go cha se bunge ya Nyaribari Masaba na baye ya Nyaribari chache. Anene manoni go deputy governor we county ya Kisii Elijah Obebo abaga gotara ase chinsemo ao ime bunge ya Nyaribari chache na baige ya Nyaribari Masaba erikorigereria umurobelio yubo kwena na chief form echichechi basari na bego gwa kambi ya manogo chia somo governor asokoleta umurobelio bwoko basira aborokigwa munemerebe ya serikali ere under Paul Simba Arati so far kerege ntumbu ya kere omorembe bukana rolire tindara lio rojerinde lionsi nase bantu babira abange kera babira abange sana muna bono gai Ibeno ward abantu abana abange but we are up to the task komekutoleshwanga kero muntu ikire gaiga obwate keskere nidi na ndo obwate mwane school form 4 and form 3 ko bategerera tole na nko bakora tole mune bwana to babwante ko kolerwa abantu baitu mbobwato bolemeru obonge particularly se chinka moroje na mbi medibitu bya ko kora bya bono tibiri buya no nga sinchiri buya lakini rende so far ekeroge ke goito mugabara Paul Simba Arati ko bato lenkenke etoko washingichiri busana monyole umwaka olio eta igotwa abati chiri busato bono jamente kanejiri chiri busana eri nekero mwana ole skuru anyare gosoma banyore meche bokongu eri ne basome no bororo ankio baba bagambia baya asichinka chiabo agrete ni basoire skuru lakini mbara gora gosoa e process yoko soa negenderete until ya elrekere gentogetereme na tora ronga ngitoko kora next igomba che baegwe mutinyo gocha aba grade 10
Korwa ibeno egotoka ime bunge ya Nyaribari chache nigo MCA bw'Chinseme chu Steve Arika abasabira abaiboli banyare ko baba chirenda chifamu echuchiko bachigotwerwa gose gotanduka okoba nigo chirachi ko basira asensemo y'Echisemi cy'aborokigwa babo nabo igo gosaba aborokigwa bari barachi ko baba konyora chibese echu kobekomokia ase amasomo abo kote abantu baito baichori chifamu bia ekera bairu ekogera nabakwaigwe form nando itaichiri tibia naborabe tonyora chibese echu kwairu etsikeri sakara mwarenda tetwerwa abandi bakonyeringani mono yachi yasareka igono gote abanafunsi ngakukwanyorire cheki eyene igetoro gekeo kwamentwa koromukia egere musome bokong nainde karosome twetamate mubia nkonyorore gente kurunga scholarship abantu abange bakoli ko bakanere gotia tokolemeke asa masomo Boigo nige gatia bali baikirana ase Chinseme erikonyora chifomu echichechi basali bagokeire getambo kirokyo mugavana bwe county ya Kisii na gwakambi ya mono asoko basira unenchera yemo yokweneke buna borokigwa babo nkoira na bali chisukuru na bego gosirwa asogwa kana school fees insense yani means down na gokire ase governor ya itoko toletera chipasel amen into tobugata abana chintakana abande tolendete abando tobugate ababa iseko tobugate lakini governor no bugata amabera amen watolete ile chipasel buya nande kuruchiri buseto bakachiri bulenga isano igondo moburaka timbuga timungana lakini no mochokoro na chera simba netaya amen kaptana asago tacha anyago seboka rete ira magendera mayaga iga abana otusumbugete unabono intie mbwata abana chi university abana batatu bona abana batatu simba nanga nande pasali yene kagenda bakabwo yagankonya aro ekerankonya nando retri nandi pasali iga tokoreki twegu bono ngeri naki oyu no mugaka bw'engenjo etaya ya Nyaribari ya Kisii county atokonyira nani muntu tamaze okora muchanda sakoreki asare bona chikwende twarete basari chanyoru buyiga no mwesimi weito Steve bunarega iga atolendete nare goshikaba no komomenta nare kende nane chiparora mwaka ministry gaki umwana oyo gaki no mwana omuya narendete gotete abantu Korwa ibeno ime bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ginko reporter ya Amaya ime Soko TV Elietaria Nemausa Caroline Aborokigwa nigo basemiwe gokora omokia ase amasomo abo nabo igo gotwara amaskani gochia ase aborokia babo nalio baranyare koigwa eki bagosomirwa Kaukona ase skuru yoboroso kutoka ase ewadi ya Bogosero ensemo ebunge ya Gitutu Chache South niko bono Patrick Lumumba oyuko ligekero kyobo jumbe ase ensemo ebunge yo oyo nyarkopaka wikirana ase mesa yogwaka mbya mono hasoko kolya buya asa matema keyesia omwako eta niko bona singireire obuya bw'Echisemi abigo kobeka bene bunanari neganga henene go chakolenta magendro imeyensemo ebunge yo ngaikagaiga madam agante ina abwate problem tabwati egende gukune printer eliye kobekwe se computer gara rusya masaka usekera abana bakora matemo bagutumye printer kamuboli rende bona okwenda kwaboli bana abayiboli bakana masakara agantebye kamoteti yangende kurigerie printer nkoretere igorere nareta father printer agaiga ase abana beskuru ego sabayiboli kwa makina abayiboli ekera narenge gaga embure yatwete getie kekyarenge etente nandi naho ntukanire biti byonsi bire Bogosero byonsi nabo ebinde bireiga ebinde chitente na mimi ninaamini kitu kimoja nandi ndatukuba bodi mbaranto bwate serikali erobs bonoiga kuna serikali ya kitaifa sivyo eba ngongwa kana tole nduna wananchi ba Kenya mimi mukisha kubaliana na mimi mimi nitaenda hata niambie rais akuje hapa atengeneze kitieke engakia magendero mimi nilienda mpaka kwa Ndindi Nyoro nikatembea mpaka huko hakuna matope katika shule yake ameweka kabro
Nikaenda huko hakuna mijengo kama ameka gorofa. Nikaenda huko watoto wanakula si kama chikoni elia kabati kale galia. Watoto wako na cooks kwa shule. Nikamuuliza, nikamtafuta mpaka bunge. Na nikamuuliza, wewe mheshimiwa unatoa wapi hii pesa zote? Akaniambia ninatumia akili. Kwa mfano, aganteina machine nere ekoros kabros. Akaenda China, akanunua hiyo machine, akaandika vijana wametengeneza kabro za shule zote za constituency. Mimi na believe in management. Mimi na believe kwamba resources ikiwa kidogo unaweka priorities. Barabara shida, maji shida, classroom shida. Mweke bidii. Utaishi London, utatembea na gari mzuri, utakula chakula mzuri, utatengeneza nywele mzuri, usikize walimu. Ukiingia kwa class, niliangalia wakati father na soma misa hapa, wengine wenu mnapiga mdomo. Lazima muwe na kitu inaitwa Wanchomurigaria tuguska busio maiga Yansoko TV kumurekera hegekore kyomoro kiwana umenyatara kurwa sensemo ya Nyanchoka kuri wodi abo mwagamo ensemo ebunge North Mugirango oyobeire asenchira yokonyora bose kurigia school fees yogoso ase skuru yabanyaruka ya Sironga nigobono anyorrobo konyo aiga maiga yomo bunge North Mugirango Josh Nyamuko korwa eira yogocha koba kwanera ose kobakanera school fees yonsi ya Sironga Girls na boigo koba ebintu biribaganiti ase ogoso skuru iyo boigo mubunge Nakuru West Township Samuel Arama boigo niga musira na shopping yerachi kumusira chinga kyarabe ase skuru iyo nigo boigo abasamaria ao banyare gwesokya na kumusira ase amatiyo yairanire unambu yamano akoneke buna humoroki wana minachiko genderia ase chisemi chai tangu rukunani muranya tara aiga sector Mbombo Central Nyanchoke village ono igoro natate bakobisia baraja senyencho naroche buna nakora matemu naroche matumaini okande school awake omuchumba ndembi yamono kwanyare gotango nyaruri ko ngakana chiba space chiratakikane school ngwakira mbi yamono nechibasa kwanyare ko ngacha shopping 10,000 na wakire ngambi yamono nyasako sisini manyare ngwakira naye biyo musike Samuel Arama ngwanyare tuko igwekero kyane kwanyare gokweru wantumire 15,000 saini nchibwate gaiga ngwakira ngambi yamono kwanyare gogotwa 5,000 chindagira nyumba ase bono gingwande school I promise sitenda kuwa let down ina sabiri munyare kumbwata ko nende ngosaba Nyasaye anyare kumbeka mbe moyo nende nyare gutwara bungani n'ekisani kerongo soma nanyare gukapche bintu nyatara igono nomogoko monene ase ngencho mwana oyonde nakwata matemo nabwata matumaini ando singa kya kwende sukuru lakini kurwa na chwasi nyamoko na Arama nabakere ngambi yamono gakya soko nsiriro mwana agende sukuru nasati anya kubaseselia matukonse nabali bayanto soje miko yabo ate onyo mwana asome nari no moyo gosoma nangini no magoko monene anya naondokire sana akyo mwana yo nacho kwende sukuru kwende minto yankonyire asante sana asaba senya mona kobo nte asa marieta magire tike mama kumongena gongoli bubande onyo no mwana omumuro minto nche nabakere mbi yamone kyagera omwana yarenge kolera sana barega bako chumwana oyo usabe tobokonyi nantu twarwaga kimbuya twatenena natokonyo omwana oyo kitubwate kekego twanyora tomoenere achire sukuru ne transport lakini rende bono twarorire nga ese yaikire bono mwana onko ndari sukuru tikatubaira nilibiya pakanya mukominto Samuel Arama naye twakwire nimbia mone sokara buna igotogo tena ga kimbia mone so gweku mwana yo mumrumi
Mwanche muri ya korwa soro botiro ni otokwenyera libagali gosoa somutimo komokeigo kurende toskale ekiagera sensema ya kabere ya studio ngomera na tole no mugaka Edwin Nyang'au elinde tosange lingana lieke moya siri tukulia tokomulikira umururumo no mururumo Mwanche muri ya toskale genda gutoma ujumbe yao wetera sena mbiri gabase screen yao Baigo so asensemeri ye mitandao obego gutumanya chingenjo chamalietayo baigo nabo waka esimi yago tokwane naye maseyemo elinde tosange lingana lieke moya toskale Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Sembro Gomingo Magara Minto mwesi mwenye semwapeta Muganda Gorgeria Ensoko TV Oboroso Bumugusi Ensoko ya kusamata makano Buya kegimo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira gosoa enka yawe mambi yabono Buya kegimara inde aso twanjira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwega kwani gorengani Raila Puppet or ODM Lepo. Matoyo Edwin Sifuna. Ole Secretary General ya ODM. Secretary General ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege. Lakini nkoira ni maega kego. Omondo mato gokorageria sese ya okagari. Egere koge butuko. Ubugima norugendo rubwa tamange. Amaya namabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabaku yaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemya kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliro bali wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsebiri chabutuko imeya Ensoko TV Oboroso Bumugusi mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro bali yagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna chiana kuru mwancho muligereri elitonyareko batoko wa umugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwegwa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nera nyareko bakoigwegwa mwancho muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo chiamulo aliaso mugusi yale emuletie tonyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwegwa ase njira enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa ase njira enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Ensoko TV no gotochiko batogokora ige korugeito tonyareko batogekora ase njira bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyareko batogokorareria okorari kwanya gosira ase njira ebwenerete Ensoko TV Oboroso Bumugusi Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselubwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV
twachire guturi gisako ky'omugusi kurwaso kurimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono n'ekinjira kyago goikaransanse nakobeka etibi yago kwene king'angwa esomi oregekoro ky'omugusi wetero omurobiryo bw'igekoro gyaitu hasi tokumera n'abaga kabasamwerere naboiga bange n'abanyika erigukwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi n'emegega ao y'omugusi kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete na Mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete nieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchureria 0788666662 Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Byakigima omwanchi omuliyeri abwegeta senigi Ensoko nigo tokwarigania asentunda ya kabere asetobosanga na igoro yeringana lyekemoya mwanchi omuliyeri natwakumanya abukare litukolia rero nigo tobosanga igoro yengana omorurumo n'omorurumu abokogenda gutuma ujumbe yago erinde tobe togosanga asobwa mukyagero mugaka Edwin Nyang'au noarega iga erinde abekago tumanya sobwe ime chingencho chamalieta ikolende Murikito Caroline Mausa nabete kago tarera mwanchi umurigereria na gusanga nere igoro yechingencho chamalieta yote angutaraso asensema ya kabere ye studio toraigwa na kyakwerera Mancho Mariera bwen Ensoko TV asomoroberio itorero bweringana lyekemoya nigo togochikomurekera ringana limanyikanete buna omorurumo naboigo omorurumi nakoretaro yane aiga somo chobosongo naya naye negati ya machibu twanyara tokonyora korwa sabamenyi benseme yiga yagusi omorurumo noria ogachete ringana getelibe asale ibono ari gachete naende watebe erinde likurukungo omorurumo n'omuntu oli bwata mangana amabe asale bonekera ko yasoki guchiko yakwana gochiari gochiasa abantu aitaliano kyo omorumi wose emerumi bona ya koyari ngeli mo kwari sokia oli ko omorumi lakini bonekera okwana mangana mabama gochiasa bwate emerumi emebe tati mangana ali amabago nyabo koraki okwana igo morumo n'omuntu oli ogachetu bwate lingana gete lichafu kera gosoka guchiario nabo turate ngaki obwa abwate merumo lakini bone ilikuwa burigo lile lirumo elimo nande twatwale merumo amange iga kali sokiri gochiari tokoliroko omorumi oyomo onyara amange tokoyorokia emerumi emebe gochiasa abantu tamalieta ngorukwana bosibulio ndieki naonkone liga make omorurumo eliete lindi ambago nkongera ake katigana nkwane olio manyete mono nkiko igumuna gusere na atotebia ko era njebona kulingana ni na mambo ate miaka 60 lakini tindi manyeti samarieta ngorukupita mongeri osamani seitere bogia kumunyantwa kerore ngana ya ngokwana yorio murumo no montoria obwate okoganireria ara koganirerie ojikonyora gende gete mutukerie getarie kia okuna ko liete na origo chaigo kista nyamusi chama
Elieta merumi. Maana ya ndiringa umonta ko nako kuramarama usakonya ko kwana mangana makongu naone se family yae kosa so mochi kosia sabantu se osasa ba chichirani kwanyora mangana maba koreki achiri tingane liga ndirigia ndibo se ndiri kwaga cha se family meruminero no konya kuramarama montonga takochie ayetokorochi ayanyara bangie ka no koroche banaye Kusenga mwana utaka kora kento gete ganyare. Kusena ni nkio keroche. Enere merumi. Kwa nyoro monto ta yani nyako amangana maboka nyako kwana mangana maboka tari kwaga chana. Samalia tangoro kuisabera. Kerubo maragia. Elie do murumi ne elio monta sale buna bana se ndebe nangaransteiga. Kona gukwana mangana yara makongu. Nanya kwerumi asende nanya kwebolie binte bire binga wao. Yani ebibitali nanya kweboli ngiye kyabaiga. Nakiye yabaiga. Ebinto gocha gocha mangana atali boronge nelieto umurumi ndirio kurama munora aramenga tagoche tagengo begwake oina aro murumi oro mobe nando kubwata anena mana mna mongina manena magatu ikire miaka gochakira 50 gochigoro akorame ringana likurwa somo noye elieto kuliro kumurumi eligo kubwa Mwancho morigeria hebio ne birengererio bya bananchi abo morikito Caroline Mausasa ngete na barabu igotwa kwariganire na birengererio byago kirotoka ndote ko banyachi ujumbe asense meria namba ito yesi 0788 orike 666 alafu mweri obeke 3 na boiga nsemo ya WhatsApp nensemo ye mitandao anemono Facebook kirotoka nyote kumanya chi ujumbe na boiga kumanya chinkwana cha bananchi tigatorana nase studio turamwarigane dunyanga gwara kusogeria kirotoka chigosanga ase obwango omuntu goito bwiri tukoria tukosaba kwabera twanyorwa ke korende chidaike chitikaritenke ndocho uchitumeka senchirengia karibu sana edu Buya kigima Clinton na Frida Sokomali babiri na indili tukuria lero tukwanire ringana lieke moya twasabiru kwa birasu kunyorwa koiga yotebanga muita kiminyotanga na muimuka igo ngambuya natanyora ake kugwa gutanyora byonsiku Bona nabuto chakari morioka karatoka nyata bananchi bagenge gusangana into nabego bali bakurigereria amarieta ega apere korengana na bananchi aba kwandira guta korengana nae chingenjo cha inchiriye chitura chakira umurumo korengana chinkwana una gwategerere kwanza turaba market turaba max abandi mbali baikange nengenjo na abandi mbali ba sukare enjeri ndenga banyole tikirenga uya kigima na inde nduchinga uwatane kana umuchando n'urucho ilitandiri ngao lya swaga bugati abandi barote umururumi itwagwate amalieta ombera abwekanetie enjera kurikwa utatiga muino moelio pi enu utayo moelio nero yokere ngao ase lingane limo gochiase linde etwatakira umururu mo ma me mi mo aya neli akabere umururu mu ma me mi mo mu igabone elimeriete na mo nelinde mu umururu mo no muntu uli ogosekera amaino nebikoba kulindi gentungira tengerete umuntu yo no mobe igoto botameta gutwara kirenga kia asenginjo nabago cyakunya okuna kumatebi gento kwamutebiria mwana ona nanyorete kurusukuru gete aho kumenya ko kwani Frida high five Clinton high five mwana yo kolire buya aya yu mwana itakorete bi aho akaba oiririata lakini tariho kume yaye egwete bobe nakinge kagonto geri bono ko banja abantu batayikonyora igiriki aigwete bobe oyino umuriyangi umurimo igongo mururumo n'umuntu uri ogoseka ogokogogisia kurinde kuruime yaye taiweti buya igoro yeringana ridigi yari akobereri lakini ayo bugete nga na kyago kerekero kogogete nerago agoseka kurinde teribo ire maminja yakirikira se enkoro yaye umururumu nerego igo n'umuntu nero ro mutwambu erebo n'ubutwambu bwaye n'ubu tari kuigwera bande bobe ere tari kuigwera umuchandoye no gutaigwera obosemia bwa bari barabanene asari buna bagaka akomete bingenjere yo kunya bakore bintu tiringia gocho kwenyorora sakon tebangi bagonte byo genda gucyane ndiro rigento kiri unya gukurerwa otebi gucingendo cyaho nkiringia inya sore yo kuna koneria abana musukonga ne kubeka kon
otari kuigwa igo mururumu no muntu uri otari kuigwa amang'ana kurwa asaba nene bayi gose bari bamwetaniti anene kera kwegwa obosemi igo amarita nabwekaine etobauti neringa obube bwoyomo mbwata negetake no bube bwoyonde etwata umururumo no dio kuigwera bobe kuruime lakini oseka kurusiko gaiga okoro kinga nago kerete ringana erio lyakonyolirigia na twamanya goteba no mururumu oyere no ria orumo twambu bwaye no gutaigwa obosemia gusa gose utaigwa bosemia gose gukurera kwa bali barabane nasa aseri mochori lyabwate usobo bebo lyabwate asiamate nase njonare musubati omonaro sangagari atebanga abangina bari busabo kaka bari baitaniti barange nande baitaniti ake miaka ye eria chirake baise gukuramira na buri kubwati otakagobeka nga umurumi na bengo ko kuramira buseo nare umungina bono kwana naigwa no umungina ryo gine ryo umungina naigwa igaiga nturo jibiche tutuye amato umurumi no mbwatane no risikake nasama mangana ya umurumi igole nsemo yo kurama baito kurama no gukwana lingana gite ucia so muntu elinde limoge cyenkoro yaye nabuli gukorekera akotebiriringa neryo nabo uramu samino nyanenkobo gusire muwambaro enjire ndengana ki igokurama no gotebye umuntu lingana diririko gechya enkoro yao kuramu kukure ukwibika aho ntubwato kugunga ogochonchora ugucharangia ikubwate chinje ebika aho bire ebinge lakini asomurumi umurumi orotari ngo gotebye umuntu lingana limogechya enkoro yaye no gotebye umuntu lingana anyore ububege to kumuganiria ubube gwetera kumurutera lingana giti egeri ko igwa rumu gwekano buna uchaga no nyange tugete moro murumye guchakirana uchaga tenga kuramuko kwa botambi wikuchakinga uchaga umane chagota abane uchaga ogende nyoni no mwengwe chagochie barobye uchaga uchaga abande mbali tindi kuyuna kwa lakini tuyatu nasingejo asike usime rumincha akabairo abantu bakayirure nabagotu aza utabinga uchage yachitege ko basane kwarore igagu umurumi no kurama gukuganiria obube gete kusukwa ko gwenchera gete igori ande anagatebenga narengange na machibu neri atamaito kwatana na kwatana na fuya naro tebanga umuririmi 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 naje kuyiruka dura yende tujikuri yawe torole busanga ikari abamba tote abadamba ko tuwe tokosanga naboigo Lawrence Ndemo mwalimu Douglas Nyanumba Esther Monerwa Barnabas Kebaso enokumochere negati abande babwate ensemo yo mutandao kurende ntwa chikago tabanga tokosaba kwabera sokonya na bototabe tokwimokia chisimi rero chidagi chitegate chinke tigataraso asense media yito yo gukorera ya botambe utumanyirero nkiubwata sensemo yo mubayeno mbuya kima litwa chaka twakwana ena twa migune chingaki na tebanga moita keminyo tanga na muimo kaigo tayari oyino mubayeno chire buna toikaranse tega na umontara bulinga igo obuime bwo mubayeno yo mburu byo bwo enjere ndenga mbuya nyore gento keregeke kubwa gutanyora pi so mugweka na abantu ngo gubaringe umugati yomo waji kogenda gwasangia imigati iri yairire kurinde umuntu narutigareti oyo yarire utigarete no swata bina hetamiro yasengenjo bono yairire tigango oyone oriro ikiri twani to kuyuanga sengenjo no chikoko konyo yorie kubwana asengenjo tanya orio mugima igo isanika nikia kwa iwe kubwa gutanyora pi lakini ende nabwato yonde oinaro beretinga enyanga wenyoba nkwehoterere enyanga nguru kwere mukeni ende nguru kwere mansamu ene rita nyangao ikenege tongwa kioro sana kibwata magura mingi kurumaiga amatambe kurubosi yake na matonta ye amabama be tanga yengo gusechwi enyangau enyoba nkwego terere igotaringa nenyangau erioro sana ikwanire ige kwanire kwirari bagaria mwanya bantu nga njirende nga nonya no muntu ro mwoba ngunyara ari komenya egekege tamba singenja amanyite ngara no mwoba tagutaka kwibwatani na gento kindi gyonsikira muletero muchanda sobugima bwaye tago chegi muntu asengencho igaro mwoba
takunyara kurwana segi na baise kongento use na baise gwa kwereta ringuru cyo kurwana segi igoko nyora gwetanga kurwa asikendi yonse bikirigira muretera somo omochanda sobugima bwaye igo muntu mwaba niga kunyara komenye gikigitambi asugwe hatana n'ibintu biri biramuretere nonye n'amakwiri asari muna chisegi nayo na binda singi tubone taho cheka igaru mwoba igo agukorera intubuna mwanya bante umugusi etubwenerete we atanana namangana ali aratuletere mechanda asobugima bwaitu akankwana ngare nkorego nga enyoba nere menyete abo igo inumo bayo no yo mwabo mbia mona se obo to sanga obo saso ko sanga na intu na boiga se faida mwanchumo rigereria unyara ko ba ga koigwa eria rero twate banga na kabaga ke na ko to go sanga na nyora kana nje no mwabande korengi na bomwe gote akera gini gansire akera iri gansire by the way password ya dadi na ro anche to morobilio yo kegima korere na ikaranzira matem na manyanga ki akaba kago kole buya sana kolende nabete kago swa asiskuru eli abanyaruka yasumbi tokumuganiria maya kago chago cherusa na bakonyora togenderera samo mbia mona he password ya dadi bono oyo tegere ne readedly ene kimo ukwana mangana yantamugitigetumagera ayinara abari nabatiotereri baito beringana lieke moya asa monalo muyeba omo direct ito job na sibi mama yabona muna ikaranstiga halirite mu ruberio yo ayu anjete akwibongonya nuko bwatwanyo kora kera lituko kolengine ro esemiri na ro nyorire heriaye na boigo bonsi mwanchu murigirana nitogote bambu ya mono asengencho kira ejumatano kwa beire gati yoko ene kebunango ikiranturo mu ruberio gasenchirengia kidaika chiatgere sato chioka erage chinsa ibere toko kandiro twaro botko buya na boigo gandra kubwate meroberio gandra ta sembeo gikoroga chinsa isato nchina Frida tochikore na gase mesa yama yakuru ensoko tunyarko ba togo sanga supo ikiranwa seri bagari ya Edwin Nyangawu na Frida Kerubo barana Brian Chaka Felicitas Kabendi na Boigo Toldi chenkoro kwa Clinton Ondigi